Ki, Apaan? lu kemarin baru kebuka live TikTok. Ya, orang juga kaget. Sekitar berapa lama ya? Sebulan juga nggak nyampe. Apa? Kenapa? Gatal-gatal gua. Lanjut ngobrol aja udah. Dan juga kaget padahal followers dikit. Ya gatal lanjut. Tadi ngomong apa? Iya kan follower dikit kan lu. Kenapa bisa kebuka? Nah, enggak. Gua mah enggak anjing. Kayaknya itu orang dalam TikTok itu. Iya lu kenapa? Kenapa sih? Apa? Batuk bang. Ah, Tadi itu kan lupa apa sih? iya anjir. Lagi ngomongin apa ya? Intinya mah intinya mah intinya Gangguan lu.